Turabaramukije inshuti bakunzi ba televiziyo Ndufacom, aho muri hose, aho muherereye hirya no hino mu mihingo igiye igize isi. Abadukurikirana bari hano mu gisagara ca Bujumbura, abadukurikirana bari hagati mu gihugu, abadukurikirana bari mu bihugu bibanye, bari mu Rwanda, Tanzania, bari muri Congo, abari muri Uganda, Kenya n'ahandi hagiye hatandukanye, abari Burayi, abari Amerika, Australia n'ahandi hagiye hatandukanye. Turabizi ko mudukurikirana muri benshi. Cyane cyane Canada. Aha, abari muri Canada mwese twongeye kubaha ikaze na karibu muri kiganiro cyacu cya Ndufa Sport. Muri kino gitondo tukaba tuzirukanye namwe kugira ngo duce hirya no hino amakuru yaranze ino ndwi, cyane cyane mu mahiganwa agiye atandukanye, duhereye hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi mu higanwa rya Primus League, hirya no hino muri Afrika, i Burayi ntibyari byoroshe. Ihiganwa rya Champions League ryari rigeze ku munsi wa kane, ntibyari byoroshe ku bakunzi b'inkino zigiye zitandukanye. Abafana ba Barcelona baraye nabi cyane gose. Abafana ba Barcelona. Turabishikira mu kanya. Kanya haba twizere yuko muguwe neza, mumeze neza. Natwe turiteguye kugira ngo tubaryohereze, namwe muturyohere mu bitugaragariza mu ma commentaires. Aha umwanya wose turi kumwe namwe, hari ico mubaza murandika muri commentaire natwe tubishure. Baze barapartaja Baze n'abandi baragira baronke partage ibi vyiza, ntibabigumane. Partage nyinshi kuri nyinshi. Page zacu, turabizi mudukurira muciye ku mbuga zacu zigiye zitandukanye. Kuri Facebook wanditse Ndufacom TV uca utubona, ukabona ibiganiro byacu, ukabona amakuru agiye atandukanye buri munsi tugenda ducishako. Ugiye kuri chaîne yacu ya YouTube, usanga ko ibiganiro bigiye bitandukanye. Ndufacom TV ntitangaza ikiganiro cya sport gusa, ifise ibindi bisata bigiye bitandukanye, igiye ikora ama service agiye atandukanye abantu bagiye batandukanye bakenera mu nosi ya none. Ico tubasaba ni ukugira abonner, mugire s'abonner, mugire subscribe, mugire partage. Umwanya wose twama turi kumwe namwe, yes. Yes, Felicite, nibaze ko umeze neza. Ego, ndameze neza cyane nawe. Tugarutse mu kiganiro aha kuwa gatanu, iyo tugarutse mu kiganiro je mba numva mpimbawe. Twe tumeze neza muri Ndufacom TV, turashima. Nibaze ko n'abanywanyi bacu bameze aho bari neza, bameze neza, baguwe neza. Ego. Baze barabitwereka mu ma commentaires mubitwereke ko bameze mu neza. ma commentaires yuko Niho twe tuganirira, hariho abatanguye kubikora, tubashimire cyane. Cyane gose. Reka twikorokere mu kiganiro cacu, ukoroke muri Primus League. Primus tuvuge League. ingene bimeze, Uko intonde indwi yagenze y'icenda. Ubu ko inkino zitegekanijwe mw'iyi ndwi nuko ibibanza vyifashe, turabe gatoyi mwihiganwa ingene rimeze, ibitsindo vyabonetse ubu. Baragerageje kuduza ibitsindo. Tuce tumanuka muri Primus League B, naho nyene turabivuga. Naho ntibariko za baravyorosha. Tarastar zigize imisi zikina, twarabibonye. N'ejo hari inkino zabaye ku Ubumwe munsi w'ejo. Tuce tusimbira aha nyene tukiri ngaha iwacu i Burundi, tusimbire mu rukino rwa basketball. Ntivyoroshe, Urunani runyagira Brothers amanota hafi ijana na 100. tatu. Urumva babarushije amanota arenze aho. Rero ntivyari vyoroshe kuri Dinamo na Remesha. Dinamo. Écart y'amanota adashika nangahe, 66 kuri 60 kombi ebana. Tuce dukoroka, tuca tumanuka, tugende turabire hamwe abakinyi b'iwacu bako bigenza gute. Karebe Haba uko hano tubivuga mu gihugu aguma canke abandanya hanze y'igihugu. Aguma abandanya Yatsinze triple mu rukino baheruka mu gukina. minota mikeyi cyane. Ivyo yasohotse vyose ku turaza munota kubicako. wa kare, mugabo agenda ashizemwo. Agenda ashizeko. Tuce dusimbira rero mu makuru avugwa aha muri Afrika, duce mu Rwanda. Kiyovu yaraye itwaye igikombe, Rayon Sport yitsinze. Dusimbira aho muri Tanzania mugo. Ntivyoroshe. Tuvuze muri Afrika, tuca tubona na wa mugwi wacu Flambeau. Flambeau du Centre uno munsi hariya, urakina ah? Uno munsi urakina. Mwarabu na Zamalek. Urakina urukino rwo gusubiriza. Tuje turaba n'iyindi migwi, Ligue des Champions ya Afrika ingene imeze, Confederation Cup turaba ingene imeze. Tuvuye ngaho turaca twerekeza hehe? Iburayi. Akananga barakazi. Iburayi. Ton, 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 muri Ligue des Champions. Muri Turabe Ligue des ingene Champions, vyagenze. indwi ya Barcelona kane. ntivyayigendeye uko yavyifuza. Aho rero urumva ni ku ruhande rw'abafana ba Barcelona, iryo joro ngira hari n'abatatora. Umubabaro, ijoro Turabe ritoroshe. intonde, turabe abo baba bafise amahirwe: Real, Man City, FC Brugge. Abamaze gutabuza itike berekeza bo mu gice baramaze gikurikira c'umunani. kwishikirayo. Turaba abandi bakigwana, abo bigikunda, abashobora kuja muri Europa League, nayo nyene urabona ko ryaraye ribaye. Abakinyi babona igori cane gusumba abandi. Tuvuye ngaho turasimbira muri ya mashampiyona akomeye atanu urayabona, turabe inkino zigiye kuba, turabe ingene intonde zifashe, abakinyi zifashe, bakomeye. hirya no Turaza hino. guca mu tuntu n'utundi. Kylian Mbappe ngo Kylian Mbappe. aricuza, ngo aricuza, ngo akeneye kwigira Abafana ba ubwami. Real Madrid muvyumva gute? Aba Paris Nyuma yo bo kwakira urumva. akagere. Ngo mu kwa mbere akeneye kuba yambaye umwambaro wera. Akeneye gusa n'inyange nawe. Ayo n'ayandi turaza guca mu nitwengere. tuntu n'utundi, turabe NBA n'ibindi bitandukanye. Nibaza ko abakunzi bobana natwe. Abafana mubane natwe, turi kumwe namwe mubane gatanu kuri natwe, gatanu. Tuguma tubahigira Umwanya wose, amakuru amakuru yose agezweho buri agezweho. mwanya. Muza muraca kuri page yacu, ni Ndufacom TV, kuri page ya Facebook, inkuru yose igezweho buri mwanya uzoza uyihabwa. Like na partage. Ego, reka ndamusubiza akanya Veniste, tugire ico tukivuze ko tuje tunyarukira by'ibanze mu kiganiro. Yes, mwamaze nyezina. kuvyumva, Ndufacom TV niyo muri kumwe namwe mu kiganiro ca Ndufa Sport. Ntihengeshanya kubahamagarira kugira like, partage hirya no hino muciye ku mashene yacu ya YouTube, mugaca kuri Instagram mukadufollowinga, mukagenda kuri Facebook, ibiganiro byacu biguma bicako, amakuru y'inkino, amakuru agiye atandukanye. Twongera tubamenyesha yuko muri Ndufacom Company hari amaserivisi Atandukanye. atandukanye. Bamwe mufise ama mariage, muje mukitura uburongozi bwa Ndufacom Company, irabibatunganiriza neza, ikabafatira amasaramu meza, amavideo meza cyane, yabagira ama imprimerie, ku ma banderole, ama imprimerie, impapuro zigiye zitandukanye, ibitabo. Ndufacom Company Yaje hageze. Yaje hageze. Hari akantu yagutse, hari akantu gashasha service, numvise kihuta batociko, bariko barandika abagomba kuvuga icongereza. Hamwe usigara ukivuga nk'ikirundi. Bamwe bashaka kududubiza Ego, ngo vuba icongereza. vuba baratangura kwiga, banyaruke kwiyandikisha. Baratanguye kwiyandikisha, Ego, ntibaceregwe. Ndufacom Company yaje hageze. Munyaruke kuri biro ya Ndufacom Company mwiyandikishe. Babwire aho iherereye kugira tuce tuja mu kiganiro Aho nyezina. iherereye, iri muri centre ville, ni hafi na hafi inyubakwa za Bicor House. Canke impande ya OTB. Canke kw'ibarabara rya OTB, ni hafi cyane. Haraboneka Haraboneka naho woba cane, wahashitse ukabaza ati: "Ndufacom Company iherereye Kuri he?" bamwe bakunda utubare, ni impande y'akabari kwa Ntiba, hafi yo kwa Ntiba. Hafi yo kwa Munyaruke, Ntiba. munyaragase. Baca bahakwereka. Ntimutangwe nayo mahirwe. Murabizi ko turi muri système yo kuvuga icongereza muri East Africa yacu. Ubu n'ururimi rwa business. Yes, reka tugarukize ngaho, tubandanye Reka n'amakuru, tuve mu bihayanishwa, tugende mu makuru y'iwacu. Reka turabe ingene inkino rero zari zifashe kuri journée y'icenda. Journée y'icenda muri Queen's League. Hari urukino rukomeye. Aha tuvuze Messager, abadukurikirana kuri page baca babona Messager baca babona Ngozi. inkuru yavuzwe ku munyezamu wabo. Musimbireko, musimbireko murabe. Umunyezamu yagize Amakuru avuga ku munyezamu bagirije ibintazi. Ibintazi. Mbese bimuviramo kwirukanwa. Barabibonye abantu badukurikirana kuri page. Kuri page yacu Barabibonye. Reka turabe rero inkino. Messager Ingozi yari kirakira Vital'O, bava igitsindo kimwe ku Kimwe kindi. ku kindi. Rukinzo itsinda igitsindo kimwe Dynamique. Aho hirya hariya Tigre Noir na Tigre New Noir, Oil New Oil. banganya, oya, New Oil hamwe twako turavuga ko Yongeye kuvyuka. Ego, yabatsinze igitsindo igitsindo kimwe. Bavuye 2-1. 2-1. No kuvuga barabarushije igitsindo kimwe. Hama tuca tumanuka aha i Bujumbura, inkino naho zahabereye. Mugo i Bujumbura zaciye zibera mu Cibitoke. Urazi yuko Zararungururijwe i ariko Bujumbura. zimeze. Ego, reka turabe Magara Young Boys inganya na Aigle Noir. Iyi Aigle Noir. ekipe irakunda kugora. Aigle Noir yagiye muri Bumamuru itsindwa Muri Bumamuru 5. Itsindwa 5. Mugabo Aigle Noir banganya igitsindo 1-1. Interstar itsindwa na Olympic Star ibitsindo 4 4 4 kuri ku busa. 1-1. Urumva ko bitari byoroshe. Top Junior inganya na Musongati 0-0. Bujumbura City inganya na Kayanza United ibitsindo 2-2. Urumva yuko iri higanwa Ibitsindo 2 ku Ku bindi. bindi. Ni ibitsindo wumva yuko ku mpande zose mu busatirizi Yego. bari bagerageje, mugabo urumva nkuko yuko twari twabihimirije ahantu henshi n'intoze, tuvuga yuko dukeneye ko tubona ibitsindo ibitsindo mw'iyi byinshi shampiyona. muri shampiyona Ego, yacu. iyi journée y'9 baragerageje, kuko turabonamwo 4 2 bingahe, bitandukanye n'iyari iheze. Bitandukanye n'ibyari Ego, biheze. turabona ubu biriko biraza. Ibitsindo byinshi. Ubu biriko biraza, ibitsindo biriko biraza. Twizere yuko Twizere uwo yuko, murindi ari wo bagiye kubandanya bajako. Abasatirizi batangure Abasatirizi kwigaragaza, tubabone. batangure kurenga imipaka. Erega harya Lauri, ico abenshi birengagiza nuko iyo ihiganwa rikomeye kandi hakabonekamwo ibitsindo byinshi, cyane cyane abari amahirwe menshi yo kwidandaza, kwigurisha. Ego, abasatirizi ku bakinyi. bavuze umwimba ati afise ibitsindo 40, n'umugwi wo hirya aho hakurya uravuga ati: Uwo mukinyi afise ivyo bitsindo ni nyabaki, ninde?" Mugabo bariko bavuga ngo afise 12, ngo cumi na bingahe, baguma bumva umenga nta kirimo. Bagerageze batsinde ibitsindo. Bagerageze batsinde Aha, ibitsindo, twarabibonye ba vya Mungu yaratsinze bande, turabona vyariko Vyamungu biragenda. Laure. Arashobora kuba twibaze ko Yagiye bagiye vyiwe. gutsindana. Nibaza yuko imbere yo gusimbira ingene zizokina, reka tubanze turabe ingene zihagaze, turabe classement kugira tuce tubona n'ingene zizohura, turabe équilibre irimwo n'ingene Hari bimeze. n'urukino rw'ikirarane, Bumamuru yakinye na Interstar hariya mu ntara y'Cibitoke kuri stade Urunani. Banganya igitsindo 1 Urukino ku rwarangiye ari kindi. 1-1. Abafana ba Bumamuru bari biteze intsinzi, Bari biteze ariko intsinzi, mugabo batashe vyaranse, muri football nuko bimeze, wowe utsutse nguje gutsinda, uravye nabo ukagenda utsinze. Interstar iheruka gutsindwa ibitsindo 4. Ariko uko biri Kuri kose, Bumamuru kuvuga ati iyi ekipe irashobora kwibagira ibisigana, cyane cyane ko bari ku gihugu iwabo. Ibintu by'umupira nuko hari igihe nabo baza bagomba gukosora, kandi Interstar ni ekipe ifise izina. Umugwi kuyitsinda n'iryo zina riratuma badashobora kuyitsinda byoroshe. Mu mupira rero nta kwijajara, ekipe yose kirazira kuyisuzuguruza witeguye. Reka dusimbire ku rutonde. N'ubu Aigle Noire iracayoboye ihiganwa Aigle Noire. ku manota 20, ikurikirwa na Musongati amanota 17. Ingwanyi. Hagakurikira Vitaro FC amanota 16, Olympic Star amanota 15, Romessage amanota 15, Rukinzo 15, Bumamuru 14, Kayanza 14, Flambeau du Centre 13, Bujumbura amanota 7, Dynamique amanota 6, Top Junior amanota 6, Interstar 6, New Oil inyuma yo gutsinda urukino rumwe gusa yaciye iduga. Yaciye iduga. Ubu ni ya 14 amanota 5, inganya na Magara amanota 5, munsi hakaca haza Tigre Noir n'amanota 4. Uko niko urutonde rwifashe muri uwo Laure, mwanya. Mw'urwo rutonde hejeje kudushikiriza, turabona yuko imigwi yahora yifata ibibanza vy'imbere, cane cane tugarutse ku migwi yo hano mu gisagara ca Bujumbura, urabona yuko irigenda irasubiza Oya, irasubira inyuma nk'ibirenge. Ahubwo mw'iyi minsi urabona ko na Vitaro uyibonamwo, nayo ubundi bwobwo iyo ni débat twozako. Ubu umupira umenga warimukiye ruguru. Imeze gute? Imigwi y'Ibujumbura si ikirenga. Vitaro mugabo urabona yayiserukiye. Vitaro iriko iraza, iriko Ubu iraza. ni ya gatatu, mugabo tutirengagije hari imigwi myinshi ngaha ifise inkino z'ibirarane. Z'ibirarane. Nk'iyi Flambeau du Centre, du kubera izi Centre. nkino irimwo nizo re bari guhura, hari ibirarane byinshi bafise. Oya, mugabo hajya urukino rw'ikirarane, turavye yaba ino yaba mu mahanga, Rurakunda kugorana. ni urukino ujya twari twibaza ngo yorutsinda kugira acaje imbere. Urabona ko arivyo vyabaye kuri Bumamuru. Abantu benshi bavuga ati Bumamuru nubwo iri mu bibanza bisa n'ibiri kure gatonya, Oya, mugabo irafise inkino z'ibirarane, babona yuko zose zozitsinda. Oya, inkino Kubera z'ibirarane kwifata mugabo, tubiravye urabona yuko henshi atari biragenda. ziragorana cane, mugabo urumva turaziharura, reka turindire. Nibazikina tuzoza turabona ingene urutonde. rwifashe. Turindire mu minsi Kandi ihiganwa iri imbere, riracaryoshe. Ngaha ntiturabona ushobora kuba yotahukana Oya, Primus League. Haracari kare, ntiharagira yuko umuntu yoshobora gukonfirma ekipe izoshobora gutwara iki gikombe, kuko biragoye. Haracari reka guhangana bakombate, haracari kare gukomeye, cane reka gose. turindire. Calendrier ingene bagiye guhura. Calendrier, weekend uko igiye. Urukino rwari kuhuza Aigle Noire na Na Flambeau du Centre, ubwo Rwasivye. rwasibijwe bivanye nuko Flambeau du Centre iri iri mu muri Misiri. UEFA Champions League muri Afrika, Afrika. Iraza gukina urukino uno munsi. Ifise urukino uno munsi. Ubwo rwaciye rusibwa, hama Dynamique iza itariki 15 ejo, ku ejo munsi wa gatandatu na Interstar. 15. Olympic Star na Top Junior, Bujumbura City na Rukinzo. Izi ni Bujumbura City, Rukinzo. Ni ekipe zo ngaha mu gisagara ashaha ni ku munsi Azoca wambaye. w'Imana itariki 16, Bumamuru Bumamuru na Messager izokwakira Ngozi. Messager Ngozi. Ah, iyi ni choc. Aha. Twavuga ko arirwo rukino ruzoranga. Twavuga yuko arirwo rukino ruzoranga ino Iyi ndwi igira 10. Mugabo Urukino rutoroshe hagati y'ino migwi uko ari ibiri, kuko muri kahise ka hafi ntiyagiye yoroherezanya. Bumamuru ni umugwi waje utavyoroshe, ufise inguvu. Messager Ngozi nayo yari yama mu Cibitoki, bafise urukino ruryoshe, urukino rutoroshe, kuko Messager mw'imyaka ishika nk'imyaka 4 canke 5 ni umugwi wamaze kubaka izina. Twama tuwubona Messager Ngozi ko ari umugwi ushobora gutwara igikombe umwanya uwo ari wo wose. Ni nko muri vya bihe vya kera tubona Vital'O, twama tubona ko ari umugwi ukomeye. Na Lydia Ridike. Ubu rero Messager aha rero niho haca haryohera urukino. Mu Cibitoki barafise urubanza ruryoshe, twovuga ati ni urubanza abakunzi ba Bumamuru mu Cibitoki mwitegura. Ni abantu bakunda umupira, barose umugwi bawushaka, mugabo baheruka mu kibuga bari kumwe na Messager Ngozi ibabuze gutwara igikombe ca Primus. Oh, asha no Yagiye kuri nibaza ko nako kantu ako kantu nako nyene ntikobaheramwo. Hariya haruguru muri Nord, Kayanza iyo izoba yakiriye Vital'O. Kayanza United. Musongati yakire Tigre Noire. Mbe ubu kuri Tigre Noire umengana ugutora amanota, Musongati ubona aya manota yakira. Ubu mugukinye n'amagara canke ukinye na Tigre umengana ugutora amanota, mugabo uzobona bibahindukanye. Bo je ku bwanje novuga ati kuri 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 Musongati Musongati nabugira imuhira aya manota. Aya manota je ndashobora kuyiha amahirwe bivanye n'uko iyi Tigre Noire itari mu bihe vyiza, ariko nayo ishaka kuvayo. Nta kidashoboka. Ibi kibanza irimwo irashobora kuba iri mu bihe byo kugwana kugira ngo irabe yuko nayo iduga ibe mu yindi migwi. Reka turindire. Reka turindire New Oil. ico uwo munsi utubikiye. New Oil zoba yahuye na Magara Young Boys. Ekipe zose ziri muri wa murongo utukura ziragwana. Eske ziragumayo zose zinganye canke hariho imwe ivayo? Aho ntacyo nobivuga ko kimwe gusa. New Oil ukuntu yagarutse ikaba iri no muhira, je ndashobora kuyiha amahirwe. Barashobora kunganya. Kugira uyitsindire Muyinga. Ntagire ubusiga ubundi. Oya, aho ivyo ntivyokunda kugira umutsindire New Oil Muyinga. Nibaza ko atari coroshe. Nibaza New Oil irashobora gutahukana ayo manota mu gihe yovyifatamwo Reka neza. turindire, turibaza yuko niyo rishobora kuvyifatamwo neza ikanezeza abafana na nyarya izo biri muhira. Ibitsindo vyabonetse mw'iri joro niheze. Turabona ntoze Raoul Vyamungu wa Messager Ngozi na Nzeyimana Juma wa Vital'O, abo bose n'abantu barose ibitsindo. Bagiye batsinda muri shampiyona. Ikindi muri Rukinzo, ntoze Ndikumana Dani atsinda igitsindo ciza cane muri Igitsindo Rukinzo. ciza cane muri Rukinzo. Aha muri ntoze naho muri Buja Buja City, City. Kayanza byarinjiye ibitsindo. Iyi ntoze yari yagerageje, iyi shampiyona yari yagerageje kuboneka. Journée y'icenda. Ego, ibitsindo vyabonetse byari ari byagerageje vyinshi. kuboneka. Reka twizere ko no mwiyibagiyemo ibitsindo bazosubira kuduza, baze barikosora baduza. Ora niyo tuvuze burya aha ibi bintu barabiraba. Iyo tuvuze umugwi ukabona ko ibinyamakuru byose canke hose bawuhurije, Bawuhurije nawe urikosora. Je ngiye kubibona kuri New Oil. Hose ahantu wumviriza warumva ko bawuvuga. Bawuvuga. Ibitangaje kubona umugwi byabaye umugwi mu mwaka uheze wagombanira igikombe. Wari mu migwi ine. Wari mu migwi ine iharanira igikombe kugera ku munsi wa nyuma iharanira igikombe. Mugabo ubu ikaba ibarizwa mu migwi ya Biratangaje nyuma. cane. Nico gituma itegerezwa gushiramwo inguvu. Twibaze yuko igiye kwivyukiranya yongere reka isubire mu muri byiza football vyayo. bose tubaha amahirwe, reka tubaha amahirwe. 50-50. Ego, uwo amahirwe azojako azatsinde, imigwi ititwaye neza ishiremwo inguvu isubire yitware neza, iyitwaye neza nayo ibandanye yitwara neza. Reka turindire ngira. Abafana ntimunebukirwe kubandanya mushyigikira imigwi yanyu, imigwi iterwa intege n'abafana. Ariko hari akantu je novuga. Muri FFB, muri fédération iraba abigeme, bariko barabijako bahimiriza imigwi y'abigeme, naho tutabiciyeko, imigwi reka tubigireko, imigwi y'abigeme yose izokina ubu bariko baragira ibipimo, ariko bariko barahamagarira n'iyo migwi. Hari formation batanguye ryari, bariko baraforoma aba informaticiens b'imigwi Baza kugira badushikiriza amakuru agezweho. Twe tuze turaronka amakuru buri mwanya yizewe, kuko ninaronka amakuru avuye direct muri Vital'O, nanje nzoyashikiriza abandi vyoroshe, nzi ko iyo nkuru yizewe. Reka rero dusabe abarongoye imigwi, ababijejwe, ababijejwe, abarongoye imigwi bagerageze batunge aba informaticiens baza baze barashirako amakuru yabo. Uri iki kintu bagikorere ko Ubu tugeze mu isi ya none, hari umuntu ashobora kuba yo kwifuza gusponsoriza umugwi, aya makampuni akomeye, ariko ataronka bagahiga amakuru akayabura. Mugo babona ari ibintu vyizewe, amakuru aboneka buri mwanya, bari kuri terrain, nk'imba ari igitsindo cinjiye ciwabo, naho kitoba iciwabo, ifoto ni inkuru tuba twabironse buri mwanya. Ibi bintu Laure, sinzi gusa ubu nuko imigwi imwe imwe iriko igenda ibikosora. Mugabo mu minsi iheze washobora kuraba tureke n'iyi migwi y'abigeme, no mu migwi iri mu cicaro ca mbere muri Primus League. Niyo duhamagarira Washobora kubikora. kugenda ukaraba ku mapaje, kuri page y'umugwi, ukaraba inkuru, ugasanga ifise urukino uno munsi, mugabo waraba ugasanga haraheze nk'indwi yose ata kintu na kimwe bashyirako. Ivyo babikosore. Ntihabe abakinyi bashobora kuza Ako gukoresha bashizeko. ni nk'akantu Iki kintu tubakebuye. turabona ko kiriko kirahinduka ku migwi imwe imwe, hari imigwi imwe imwe itanguye kubibona hakiri kare, kandi ni mu buryo bwo kudandaza. Nibabikore, ni kudandaza. Byo kudandaza, kuko nimba hari ishyirahamwe Abazoba bafise ikibazo c'aba informaticiens barasimbira aha muri Ndufacom Muri Ndufacom Company, Company, tubaforomera aba informaticiens barahari, babo. Mubazane tubaforme. Bakeneye ama appareils bagiye Ama appareils bagiye ku rukino, baraza turakotesha, navyo nyene birahari. Ama appareils arahari, abakeneye gukota ama appareils. Gusa ako ntitukagize kugira tugire iyo publicity. Oya. Abazogomba bazoze, mugabo ni ikintu ni ikintu vraiment gikenewe mu gikenewe. gihugu cyacu. Turakeneye Reka twizere yuko, ko bagiye kubikosora. amakuru agezweho muyadushikiza Reka ku mwanya, ku twizere. mapaji yanyu hagume hari ibintu bishasha byanyu. Reka twizere ko bagiye kubikosora vuba, tugire football iri professionnel. Cyane. Harya bafise umuntu avugira umugwi, niwe ategerezwa kuza araduha n'izo nkuru zose. Reka twizere ko bagiye kubikosora. Reka tuce dusimbira gatoyi mu cicaro ca kabiri, Icicaro ca kabiri turabe muri inkino uko zabaye, uko inkino zagenze, zariko tuce tunyarukira vyihuta muri basketball kugira tuce twihutira tuja mu makuru avugwa aha muri Afrika. Abakunzi bacu, mugumane natwe, ntaco tutazokora ku bwanyu, ni ukwitanga turondera hirya no hino inkuru igezweho yose, bazokwama bayirose, tugume turi top ku mwanya. Ego, hama Ego. muri rugby inkino zarabaye ku munsi w'ejo, aho kuri aha hafi kuri hafi kuri centre technique, hariko aho mu haraba Ngagara. urukino rwa Flambeau de l'Est Ubumwe, aho yitwaye neza itsinda igitsindo 1-0 umugwi wa Lerriere. Lerriere yo ngaho i Bujumbura. Lerriere yo ngaha i Bujumbura, muca muyibona cyane, ni ekipe yarigeze no kuba iri mu ca mbere, biranka. Biranga yarabaye mu cicaro ca mbere, biranka, irongera irasubira mu cicaro ca kabiri. Ni ekipe mugabo nubwo biguma bigora, ntishyira hasi mu by'umupira w'amaguru, iguma yinanatira ko yosubira kuduga mu cicaro ca Oya, ca mugabo n'uwo bari bahuye, Flambeau de l'Est, uzi ko Flambeau de l'Est. aryamanye n'igikombe ca Primus League, ategerezwa gukorana inguvu kugira agaruke mu cicaro ca mbere. Yes, nuko vyari bimeze ku munsi w'ejo, aho urundi rukino. Rwahuje umugwi wa Tarastar unganya ibitsindo 2-2 Na umugwi wa Jeunes Athletic. Jeunes Athletic. Ibitsindo 2-2. 2 ibitsindo ku vya bindi. Naho nyene ibitsindo vyatanguye kuboneka, usibye ngaho bavuye 1-0, nivyo twari tumenyereye, 0-0, 1-1, mugo urabona 2-2. Aho turabona twereka iyindi shusho abasatirizi bariyo. Yuko mu busatirizi bariko barakora. Kuko nabo nyene bashaka kubikora ko mu mugwi nserukiragihugu, nico gituma bategerezwa kutwereka nabo ibiharuro vyiza cane. Ihiganwa mu bisanzwe ryoshwa n'abakinyi barikinamwo bagatsinda ibitsindo. Kandi nuvuga yuko mu mugwi nserukiragihugu, iyo imigwi iri mu gihugu itari kiritwara neza, kenshi birayigora. Nza ndaba cyane cyane abamenyereza ba hano iwacu, bivanye n'uko baba basanzwe bamenyeranye n'aba bakinyi bakina mwa bino byicaro, biraborohera cyane gukinisha umukinyi aba asanzwe yari karakurikiranirwa hano hafi mu gihugu, gusumba uko bokoresha umukinyi yaje ava hanze. Kumbure hari abakinyi bakina hanze, Raoul, usanga bakina mu byicaro bigiye bitandukanye bya kabiri n'ibindi, mugabo ugasanga umwanya wo gukina ni muto. N'ubundi Rero hamwe mu gihe abakinyi bacu bakwitwara neza, uwo ataronka umwanya wo gukina ntiyotwara ikibanza uyu ariko aritwara neza hano mu gihugu cyacu. Nibaza ko ivyo tuzobigarukako tuzobigarukako. Urukino rw'Intamba rwegereje, turabe yuko boza baraha amahirwe aba bakinyi bakina iwacu, niburi buri basi aba bakaza barabashiramwo kugira nabo baronke isoko. Cyane. Hari nabo usanga Mugabo babishoboye. None birarondegwa. Raba uyu aheruka kugenda muri Turki, Kanyanga. Kanyanga Patrick. Urabona ko batamushiramwo, mugo urabona ageze hari ibintu akora. Rero hari abakinyi baba bari ngaha mu gihugu bakina neza mbere gusumba na bariya bicaye hariya. Ivyo tuzobigarukako. Icyo abakinyi nuko boshiramwo ingufu. Umukinyi ari we yironderera isoko, niwe yidandaza. Ibikorwa byawe nivyo bizotuma Urabibona abantu Karebi hirya no ivyo ariko hino arakora babona. hariya. Karebi yashitse ariko yicara, mugabo ubu ngira umukoca Yagarukanye icizere. Umukoca amwicaritse, ahubwo niwe azoca ataha. Ategereza gutangura Karebi. Nabonye akantu Amwicaritse. Nabonye akantu. Amwicaritse wotaha. Nabonye akantu, sinzi abantu bo kuri page yacu ko bakabonye, abafana basigaye bagira ama pancarte. Pancarte. Kareb our Haaland. Haaland. Haaland wo muri Wo muri Afrika wo muri y'Epfo. Afrika y'Epfo. Reka abo bakinyi nabo nyene ngira ko baravyumva, barabe Baravyumva, bashiremwo ingufu. Twizere yuko Reka bagiye dusimbire gukoresha ingufu rero. kugira ngo mu mpera z'ihiganwa tuzobona abakinyi barenga Ash, umwe neza bagenda cane. Basohoka. gukina ku yindi migabane. Ego, reka dusimbire rero mu umupira w'amaboko, Umupira basketball. w'amaboko, basketball. Mwihiganwa Byari mwihiganwa ry'incungu ejo, aho twibuka incungu y'ukuyikukira kwa Gasore, Rwagasore harabaye demi-finale. Yari demi-finale itoroshe. Yahuje Hamwe wamenga iroroheye Urunani, mugabo ku rundi ruhande Dinamo na Remesha. Dinamo na Remesha, amanota 66 kuri Dinamo. Niyo nirwo rukino rwari rugoye. Rwari ukavuga rugoye ati ku mpande aha zose. uwuza gutsinda ni bimwe vyo muri basket. Muri basket urabona arashobora kuba yakurushije, ariko ku kanyuma Kanyuma ukabona akivyukiranya, ukabona aha Urunani rwatsinze 103 kuri 61 vya Brothers. Aho urabona ko 61. barabarushije bimwe Barabarushije, bikwiye. Hama Dinamo itsinda amanota 66 kuri 32 ya Remesha. Urumva bari bakinye, Remesha yari yagerageje. Yari yagerageje, irifatafata. Uravye Dinamo, Uravye Remesha équipe yayo, ni na shasha. Uravye Dinamo uburambe isanzwe ifise. Remesha nayo ni shasha, usibye yuko nayo yasokotse muri ekipe igize, mugabo ni shasha. Ariko uravye ingene iriko iravyitwaramo, si bibi cane, si bibi gose. Ni novuga ngo yaragerageje, mugabo nta kugerageza, bose bako barondera igikombe. Nibaza ko atari ubu rero finale. Harya umukuru yama ari mukuru. Finale rero izoca ihuza Urunani na Dinamo. Yama Iyo rero iyo nirwo rukino. Finale twitege iki? Nirwo rukino Dinamo twovuga ati, n'umugwi oya, Urunani. Urunani. Urunani umuntu ubu arashobora kuba araruha amahirwe, mugabo wibagiye ko Dinamo hari igihe igeze muri finale umenga ni Real Madrid. Yageze muri finale Itakaza. biragoye gutakaza. Mugabo turavye Urunani intozeye rugezeko, turavye ingene isigaye ikomeye, turabona yuko. Iki gikombe turayiha amahirwe Reka imbere y'uko urindira kuzogenda muri za nkino. Turindire turabe uko bizogenda. Dinamo n'umugwi udakunda, nturekura wageze muri finale kenshi. Reka dutumirire abantu, nibaza yuko finale izociba itariki 21. Izoca iba itariki 21, ni umunsi wo kwibuka incungu ya demokarasi. Nayo urumva ko nihiganwa Abafana muzosidukane niyonka. Abafana rero ba basket bagwiriye. Eh? Bagwiriye, département usanga yuzuye, iruzura ikanokera. Reka tubandanye tubibashimira, ico nico kizotuma basket itera imbere, kuko mu kintu vyatuma basket itaduga nukuntu wasanga abantu baraba basket ari babandi. Ni mugabo nabivuze, ni vya bindi, basket vraiment n'abantu bashira ibikorwa vyabo ku mbuga. Plus rero ihiganwa rimenyekana, abantu barateba bakagira iki? Iki Bakaza. Iki kintu abantu barongoye imigwi n'abantu basponsoriza imigwi bacumve. Oya, muri basket baragikorerako. Iki Amakuru yo kintu muri basket araboneka. Basketball ubu Nico gituma isigaye iri ku bihe. Nico gituma ubona n'abafana bariko baragwira, kuko barabimenya. Yo, sponsor barazifise cane. Ego. Neza, kandi ibintu birava ku kuntu bashyira ahabona ibikorwa byabo. Ibikorwa byabo ntaho wobibona. Ntibinyegeje. Nk'urunani Nk'uko rwogo urabona rurategura n'ibiteramo, page yayo Ugateramisha abantu, bakaryohera abantu. Yamiri ku mwanya, novuga bobo nico gituma ihiganwa ryabo riko rirahurumbirwa, kuko hari umuntu plus azoguma yumva ivyo bintu, finale, Urunani, iki. Nkuba abantu bose basigaye ari abafana b'Urunani. Ubwo Ubwo mubona ku ma statuts Urunani, Urunani. Je harageze aho mvuga: none Urunani yabaye virus? Ubwo Raoul, iki kintu nicoba kiva kuku kuntu ihiganwa rya basket ryama hariho ubushimwe ryama ritunganya rihereza abakinyi bagiye bitwara neza. Ubwo ntivyoba bituma ari biri mu bintu. Muri basket hasigaye ko turonka ibibuga vyiza vyiza. Tukaronka ibibuga vyiza, basket riraduga. Aha tubandanije muri basket, novuga yuko imigwi, hari imigwi yatumweko inyuma y'igihe. Hari haciye igihe Urunani nigo bakunda gutumira mu Rwanda, misi yose rukama ruca rutwara ico gikombe. Ico gikombe. Ico gihe Rutwara. Kagame yari yabanje kuvyihoza gato kubatumira, mugabo basubiye gutumirwa. Bongeye gutumirwa. Ni higanwa ryitwa Legacy, tournée yitwa Legacy. Aha hatumiwe imigwi yo ngaho iwacu, yatumiwe, haratumiwe Young Sisters mu bakobwa. Mu bakobwa. Yatumiwe inyuma yo kuva muri Tanzania, ubu rero batumiwe mu Rwanda muri iryo higanwa. Bazojana naye, aho ni mu bakobwa. Mu Bazogenda bajanye n'abahungu, New Star. New Star. Twizere yuko iyo migwi yacu izovyitwaramwo neza cane nkuko isanzwe, eh? Reka turindire. Kuzoba guserukira igihugu, ntibazogende nka équipe, bazogende nk'abagiye gusekura. Aha hariho rero n'uyundi mugwi uzoba wagiye, azoba ari imigwi itatu. Imigwi itatu. Iyi bayita Techno. Tekno. Bayita Tekno, mugabo urumva ni muri za nkino bakunze ngo kwitwa ngo chez les vétérans, ni ya migwi dukina ibyo kwiryohera, niko novuga. Iyo migwi niyo izogenda. Bigeze kuba bariko bara Iryo higanwa rero ryo mu Rwanda ryatumiye iyi migwi yo ngaho iwacu, ni higanwa ryatanguye guhera muri 2018, ribifashijwemwo, urumva ni higanwa rya hariya nyene mu Rwanda. Reka twizere yuko nibashika rizogira mu Rwanda i Kigali itariki 21 jusqu'à itariki 30 z'uku kw'icumi. Urumva twizere yuko n'ubundi amateka aho yamye, igikombe n'ubundi dusubira kukibatwara. Cyane, twizere yuko imigwi Young yacu Sisters bazoza bakizanye. Izovyitwaramwo neza cyane. Ego, muri basket amakuru twari dufise nayo. Nayo, Nibaza tubandanya tubatohoreza. Baravyumvise yuko iyi Road to BAL itazobera mu Buganda kubera irya COVID yatowe. Bamaze Ni Ebola yongeye ni kugaragaza Ebola mu mbe gihugu ndavuga ngo c'Uganda. COVID yo dusa n'abayibagiye, ni Ebola. Ni Ebola. Yamenyekanye mu Buganda, vyatumye iryo higanwa baryunguruza, ntitura Ntituramenya amatariki. Ntituramenya aho bishobora bazorishira. Tuzoguma tubaronderera ayo makuru yabo. Reka mu kanya tuce dusimbira Mu kanya vyihuse duce dusibira muri hehe? Afrika. Muri Afrika. Turabe muri Afrika, turahera. Ku Gahera he? Reka duhere naho twohera aha hafi Aho hakurya nyene mu mu Rwanda. Rwanda. Tugumaho mu Rwanda, ubona ko ariyo twari twageze, tuza twibereye i Kigali. Tubandanirize i Kigali. I Kigali rero ntivyari vyoroshe. Rwari Ntivyari urukino rwa vyoroshe. nyuma. Yari finale. Finale. Bitwa bayita Made in Rwanda. Ihiganwa Made in bitiriwe Rwanda. Made in Rwanda Tour. Igico gikombe ni cup yitiriwe ibihingurirwa mu Rwanda, niko Bihingurwa mu twovuga. Rwanda dote. Ego. Guteza imbere cyane cyane amakampani Ibyo bakora canke mu ibintu byose Rwanda. bihingurirwa mu gihugu cy'u Rwanda. Niko iryo higanwa ryitwa. Ni Made in Rwanda Cup. Iryo higanwa rero bari bageze kuri finale. Kuri finale. Ntivyari vyoroshe. Rayon Sport bayitwara igikombe. Itsindwa na Kiyovu. Kiyovu yayitsinze ibitsindo 2-1. Abafana ba Kiyovu. Mbe harya Kiyovu yahora mu mwaka uheze yamenyerezwa n'umu, ah? Yarigeze Umumenyereza w'Umurundi. Yarigeze kubimenyerezwa no mu Rundi, ni na ekipe yadugijwe n'izina ry'Abarundi, kuko yarigeze Cane kubitunza gose, abakinyi kuko, benshi, ni ekipe abakinyi benshi b'Abarundi. Mu mwaka uheze yatswe gutwara igikombe. Ni ekipe ikomeye ihamana na Rayon Sport. Urwo rukino rwabo rwarabayemwo ibintu bitangaje. Kiyovu yarabatsinze, ibatsinze abafana ba Rayon Sport barashavura, baca baritahira. Bageze nko kogera nko ku metero zingahe, bumva ngo Rayon Sport iragomboye, baca baragaruka. Mugabo nta cavuyemwo, byarangiye batsinzwe. Byaragiye batsinzwe, baca bagaruka. Nararavye kuri televiziyo imwe yo mu Rwanda, uwuserukira Kiyovu yarashikirije aravuga ati: "Turanezerewe cyane." Akantu gatangaje, je nagasubiyemo inshuro zingahe, ngo dutsinze umwaku ye babawe. Turavuga ati urumva arabisubiramo. No kuvuga urukino rwabo Rayon Sport na Ni Kiyovu ugukebana barakebana bidasanzwe. bimwe bikwiye rero. Mugabo Rayon Sport ntibyabaciye inguvu, kuko umumenyereza yavuze ati: "Ego twatsinzwe, mugabo muri shampiyona turacayoboye, turi imbere, tugomba dushire inguvu nyinshi kuri shampiyona kugira turabe ko hari icovamwo." Ni Rayon Sport iriko irigarukana, iriko ivyukiranya Rayon muri Sport shampiyona. ni umugwi ukomeye Ni umugwi cyane. wahoze ukomeye, wa Eka renga ndetse no mu Rwanda, ukaja no mu karere ugakora ibidasanzwe. N'ubu urakomeye. Kugeza ubu, inyuma yuko kitwaye neza muri shampiyona iheruka mu mwaka uheze, ubu mugabo yaje itazambaye, aho iri kigenda yitwara neza. Nibaza ko uwu mwaka nayo nyene imeze neza. Twizere Irashobora kuba imeze neza. Reka aho mu Rwanda tuce tuhasimba, twibaze iyo finale yabaye. Reka babandanye bashiramwo inguvu, nimba Kiyovu izosubira kumugirira nabi ikamutwara igikombe ca shampiyona. Mugabo turindire, Rayon reka Sport ntiyokora iryo kosa, ntiyokora iryo kosa. Reka tuce dusimbira muri Ligue des Champions. Muri Ligue des Champions Ya Afrika. Mugabo gatonya, twibagiye hariya hanya muri mu Barabu. Mu Barabu. Hari urukino ruza kuba kuno munsi. Ega nubwo nyene Ligue des Champions ya Afrika. Nagira ko Ega no muri Afrika ni Ligue des Nagira ngo Champions. twamaze gusimbira i No, Burayi. urumva rero abantu baramenyereye, bavuze ngo Ligue des Champions direct baca Champions, wumva za nkino zikomeye zo Je nagashitse ko ari Ligue des Champions ya ya Afrika, aho tuca Afrika. twumva ekipe yacu Flambeau du Centre. Abafana mubandaye mugira like Flambeau na du Centre. partage kuri page Page zacu, ku mbuga cyane zacu, cyane kuri YouTube. Cyane cyane kuri YouTube, ugire s'abonner, urabe ibiganiro tubandanya tubashikiriza ku munsi ku munsi. Bibuke gufyonda ku kanzogera, baze barabona kanzogera. notification ikiganiro cose kigiyeko, baba Tugishirako bambere. ikiganiro, ubwo nyene muca mwibonera amakuru. Reka turabe muri Ligue des Champions ingene inkino zari zagenze ya Afrika, ducishe ko Ku nkino cyane cyane turabiye imigwi yo mu karere iwacu. Simba. Simba. Simba yo ngaho hakurya muri muri Tanzania, Tanzania. Iriko irerekana ko ari ekipa aha muri East Africa ishobora guhindura ibintu, tukabona Simba igera urabona ko ubushize yavuyeyo muri quart de finale, nkimba ntihenze. Ego, wow. Urumva turashobora kuyibona ari ekipe izana impinduka, nka kurya twabonye za Tupisa Mazembe zitwara ibikombe Abarabu. Simba nayo iriko irabikora. Simba n'umugwi uguma wiyubaka uko bukeye ko bwije, kandi uko kuntu ukoresha inguvu nyinshi, ntutinya kuzana umukinyi azinvye wese mu gihugu ca Tanzania. Muri Tanzania rero barashizemwo amafaranga. Urabona Amafaranga. barakura umukinyi Buraya bakamuzana Bakamuzana muri Tanzania. Aho Simba kandi bakamuhemba. Simba yariko iratsinda ibitsindo 3-1 Agost. Aha iyindi tworaba, izi zaramenyereye, mugabo Al Ahly nkuko vyamye yariko iratsinda umugwi kimwe. w'amateka mw'iri yariko higanwa. Iratsinda igitsindo kimwe umugwi Monastir. Iyi rero Mamelodi Sound. Mamelodi Sound. Novuga ko ari ekipe irinzi gutsindira kunyagira, kuko umenga hari umugwi.